Togende ekaunti ya Nyamira tomorekera riabere kagokorekana. Nigo bono okoirindoria gwokorwa obokori bw'obochenu ase ekaunti ya Nyamira kwarorokanire koenekigwa ase amatuko abwo ngaiga eng'ana yairire abanto konyara gosiria obogima bwabo koreng'ana ne wizara y'obochenu kobwaterana amo neserekari y'ekaunti ya Nyamira. Nigo bono batebire babekire emerobere isene koeneki buna monto oyogochire gosiria obogima bwaye kobwatekana nokwerindoria kw'obokoreri kw'abanyagetari Aande ase ekaunti eyio ya Nyamira neng'ana yairwe okoboko, aande ase okonyara koenekigwa buna okwerindori kw'abanyagetari kwabere gokoenekigwa ase ekaunti ya Nyamira, magega y'omoMCA bw'ewodi ya Bogichora George Murara gotebia buna neng'ana yabere gekoenekigwa. George Murara nigo ayakwana aya magega y'ogoikerana ase omoyega bw'amatanga abwo ase bono bare komoenia Birita Kwamboka oyio enka yaye gotebia buna nigo asirete obogima bwaye kobwatekana nokwerindori kw'obokoreri bw'abanyagetari Ande ase ekaunti ya Nyamira gekerera ere konyara gosiria obogima bwaye buna omoriki oito Brighton Makori agotomanya. Eamate eyemo korwa ase ensemo ya Sironga, ewodi ya Bogichora, ebunge ya West Mugirango ekaunti Nyamira, nigo bono yagosereiri gochi gosoera enyagitari ya Nyamira. Ande nekero yanyemochiri buna ekero bairete omong'ina oyio onyarete kagosira Birita Kwamboka, nigo atanyorete obobweni boisaine ase enyagitari eyio. Mogaka noyomo bw'eamate eyio. Lakini nilipata simu siku hiyo tarehe tarehe nane saa tatu ya usiku ya kwamba mama amekuwa admitted na anaenda kufanyiwa operation the following morning. So akaniambia ameambiwa asile kitu mpaka asubuhi ndiye afanyie operation na ilikuwa ni emergency. Boigo omogaka nigo anyarire gakwera buna ekero baigete ase nyagitari eyio mbaganetie, omong'ina Pili tanyare gakorosiwa korwa ase nyagitari eyio gochia eyende. Na hapo tena walikuwa wanakataa wakisema referral hatutampea. Eh, masaa imeisha ya kudischarge yeye mpaka uh, afanyiwe hiyo. Kwanza ilikuwa ni Wednesday, wanasema atafanyiwa Friday. Daktari atakuwa Friday afanyiwe afanyiwe hiyo operation on Friday. Na hiyo kwanza akiwa admitted it was emergency. Emergency sasa unashindwa emergency ni gani? Na mtu anawekwa mpaka Friday na hiyo ni emergency alikuwa amewekwa hapo. Na sisi hatujaitishwa pesa tukatae kulipa pesa ya ku, ya operation. Eh, tulipompeleka hapa sasa, wakati wa tuliingilia kabisa vita ikatokea hapo, tukawaachilia hiyo mgonjwa, tukaenda na yeye mpaka Kisii, tukafika Kisii Nyangena Hospital kitu saa nne saa tano tukaitiwa daktari huko Nyangena, wakuja wakamwangalia, wakasema is very weak, wakamwekea maji hapo kidogo ndiye apate nguvu, kwa maana alikuwa hajakula kitu. So wakati walimpeleka theater eh, wakamchoma ile sindano ya ku, ya ku, kurara. Mama hakuamka tena. Aya naro omogaka abwate igoro y'enyagitari ya Nyamira. Nyamira General Hospital, I don't know whether it's General Hospital or referral. It's not even a referral. Iko chini ya hiyo referral because nothing is done there. They are doing nothing. So we are very bitter about it. Tukiita nyinyi hivi ni vile tume, tuko na uchungu kali sana, na kama ni pesa ilikuwa inatakikana, hatukuwa tumekosa pesa. Peter Nyakona nomomura o nyagosira. Mimi ambaye nilimchukua hospitali na tulipofika hospitali eh, ikasemekana kwamba baada ya kufanyiwa uchunguzi eh, ilikuwa inafaa afanyiwe operesheni, lakini ilikawia sana, wakisema kwamba hawana wanangojea daktari afike, lakini mwishowe hakuweza kufika hadi ikabidi sasa tuchukue hatua ya kumtoa hiyo hospitali kuelekea hospitali ya kibinafsi kule Nyangena. Kule Nyangena Hospital Kisii walisema kwamba ilichukua muda mrefu kufanyiwa hiyo operesheni na ni kwamba kulikuwa na ulegefu kwa upande wa hospitali ya Nyamira. Indi gose egento eke giakorekanete? Oh, ni tarehe 8 tulimchukua hospitali na alikaa karibu tarehe 8 ya kuanzia kama saa 1 hadi wakasema asikule kitu na hatimaye kufikia tarehe 9 saa 12 bado wako wamefanya operesheni. Ase ensemo yaye omo MCA bw'ewodi ya Bogichora, George Morara nere nigo anyarire gakwendekina goteba buna. Buna omorai, goika ng'a acknowledge the weakness tobwate ecounty yaito ya Nyamira and especially our county referral hospital. Mong'ina one abairetwe aria. But she stayed for almost 48 hours. Omwana oye mogaka nantebia akorera. Intwe buna abarai abake twakorire almost what is required from the county assembly including kobeka deputy governor ore omonyagetari. Bono the county executive eraire nomogabana oito Nyaribo naende ore omosani one sana needs to address edepartment ekorokwa health. Ntwatema korigia abateneneri b'obochenu ase ekaunti ya Nyamira, korende mbairanereti simi chiaito. Ngoripotera egetaseni kia Ndisi TV, erieta riane Brighton Makori.